Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бюгюн къарачай халкъны къара кюнюдю. 1943 джыл ноябрны 2-синде бютеу къарачай халкъны Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюргендиле. Урунууну, къазауатны да ветераны, белгили джамагъат, политика къуллукъчу Чотчаланы Магометни Къарачай шахарда эсгертмесин ачдыла. Къарачай-Черкесияны табигъат бла экологиядан сакълаудан министерствону башчылыгъы бла терек орнатыуу тохтаусуз баргъанлай турады. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына аталып, Нарсана шахарда джиппинг эришиуледе бизни республиканы командасы биринчи орунну алгъанды. Бюгюн 2 ноябрды, къарачай халкъны бушуу кюню. 70 мингнге джууукъ адамны ёмюрлери бла джашап тургъан джерлеринден кёчюрюп, Къазахстан бла Орта Азияны къум тюзлерине элтип къуйгъандыла. Анда кёп джылланы, кёп къыйынлыкъланы джарсыулагъа тюбегендиле. Аны юсюнден Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Къарачай халкъны кёчгюнчюлюгюню юсюнден кёп китапла джазылгъандыла, джырла этилгендиле, кинола салыннгандыла. Алай а ол бек азлыкъ этеди десем, джангыллыкъ болмазма. Кёчгюнчюлюкде бир кюнню бизни халкъыбызны бир адамы кёрген, сынагъан къыйынлыкъны юсюнден айтылса, ол бир китап болуп барлыкъды. 1943 джыл Уллу Ата джурт къазауатда къарачай халкъны 15 600-ден аслам джигит уланы джаула бла къан тёге тургъан заманда аланы юйдегилерин, сабийлерин, къарт аталары бла аналарын тууар вагонлагъа джыйып, тыкълап, Кавказдан Орта Азиягъа дери сау айны джолда ачдан къырып алай элтгендиле. Анда да ата-ана, сабийле бир-бирлерин тапмазча 55 элге тюк-тюк этип чачхандыла. Ма аллай къыйынлыкъланы юсю бла ётген, кёп затны кёзю бла кёрген адамны тапхан бусагъатда бек къыйынды. Аланы сан бири къалгъанды. Алай болса да, Орусланы Ибрахимни джашы Ханафий хаджи сауду. Дружба элде джашайды. Анга Аллах уллу саулукъ, эсенлик берсин. Биз анга межгитге намазгъа баргъан заманда тюбеп, кёчгюнчюлюкню юсюнден хапар сордукъ. Бизге эки милиционер келген эди. Иги адам да эди. Сиз да къайтырыкъ тюлсюз. Алгъанларыгъызны алыгъыз, кереклигигизни алыгъыз деген болмаса, аны-муну алмагъыз деп, чырт да джукъ айтмай келди. Алыгъыз деп тургъан болмаса. Ну, атам алгъанын алгъан эди, тюзю. Сора малларыбыз арбазда, къачда эди да ол. Нартюх баш барды, джангы ёсюп къатып тура эди. Ол къатып тургъан нартюхле къалдыла, ийнекле да къалдыла, ёкюре-ёкюре. Итле улуп, ол бир къыйынлыкъ бар эди да, ой, ой, ой. Адам айтып къолундан келаллыкъ тюлдю. Сора бизни джюклеп, алайдан джюклеп, Мырзабеклени къатына элтдиле. Келтирип, Джёгетейни къуйдула бизни. Сора алайда вагонлагъа миндирдиле. Вагонлагъа миндирдиле, ненча кюн тургъаныбызны ангыларыкъмы. Анда кетдик. Джолда кёргенибизни къой да къой. Адамла джолда эшикге чыгъама деп къалып, къайдам, башха тюрлю зат бла къалып, суу ичерге деп къалып, къалып кете эдиле. Вагон кетди, а къайдан къалып да кетди. Алай болуп, кёп адам инджилгенле. Атам а вагонну бир джанында, ючюнде таша джерде, анга да шымпылдыкъ тартып, тешикчик этди да, балта бла, балта бла уруп, вагонну пол этди. Тешикчик этип, алайгъа адамла барып, ох деп къалдыла да, аллай. Эшикге чыкъгъан зат джокъ. Бизни белгили джазыучубуз Байрамукъланы Халиматны китабында джазылады. Бизни баргъан джолубузну узакълыгъы деп, джол джанында джатхан ёлюкле бла къабыр ышанла билдиредиле, дейди ол. Бизни Шекер айылгъа деп элтдиле. Бир къыргъыз элчикге. Кёп юй да джокъ, зат да джокъ. Алайда гюрбеджиде ишлеп турду атам. Алайда ишлей тургъанлайына, сора муну, бизни дагъыда второй ферма деп ферма бар эди. Ары кёчюрдюле. Анда кузнец керекди дедиле да. Анда кузнец болуп турду. Эки жаш да биргесине, къарнашларым, экиси да биргесине молотобоецле болуп. Алай этип тюйюп ишлеп турдула. Бизни юйде Хызыр, уллу къарнашым Хызыр. Аны гитчеси Локъман. Аны гитчеси Ильяс. Аны гитчеси Зухра. Аны гитчеси Унух. Аны гитчеси мен. Мени гитчем Асият. Асиятны гитчеси Мариям. Мариямны гитчеси Балажан. Балажанны гитчеси Айшат. Мустапа. Аланы барына да аш-суу керек. Атам этгени бола эди. Къайдам, анам этгени бола эди. Анам ауруучу эди кеси да. Немеси болгъан эди да. Рак желудка болгъан эди да. Къыйналып тура эди. А мени гитчем Асият анга къараучу эди. Асият шуур этерге кюреше эди, кийимчиклерин жууаргъа кюреше эди. Алай этип жашагъан эдик бир талайны. Энди адамланы къырылгъанларын сен сорма, мен айтмайым. Жолда ачдан кёбю ёлюп, жолда бара-бара. Бир элден бир элге барабыз, жукъ табабыз деп. Бара-бара жолда тёзалмайын ёлюп, кёмюп кеслери да. Атам бек кёп адамны асырагъанды. Аллах рахмат этсин кеслерине да, ол ёлгенлени. Алай этип, бир адамны да кёрюп къоймагъанды, асырап. Ханафини юйдегисинден анда къуру алты адам къалгъанды. Ары баргъан 11 сабийден бешиси анда ёледиле. Сабийлени аналары да анда ауушады. Бюгюн Ханафи хаджи Азияда ёлген ахлуларына межгитде Къуран окъуп, дуа этерге келгенди. Анда энди кёп адам къырылгъанды. Сизде кимле ауушдула? Уллу къарнашым Хызыр, аны гитчеси Локъман, андан сора дагъыда бир жаш, Унух. И эки гитче сабий ауушханла бизде да. Къалгъанларыбыз, шукур Аллахха, сау-эсен келдик ызыбызгъа къайтып. Анда Азияда къалгъанланы барына да бирге этейик дуа. آمين. اللهم اغفر لها وارحمها وتجاوز عنها. اللهم إن كان مسيئا فاغفر لها وارحمها وتجاوز عنها. يا رب العالمين. فاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллахны рахматын, Пайгъамбарны шафаатын тапсын. Къалгъан къарачай миллетни Аллах ол дунияны кёргюзтмесин. Биз бек жаханимден къайтханчалай къайтханбыз, уаллахи. Энди Аллахха ассы болмайыкъ, алай туура къыйынлыкъдан къайтханбыз, уаллахи. Ханафи Къызыл Къалагъа туугъан журтуна къайтып келгенден сора механизатор болуп ишге жарашып, 40 жылдан асламны урунады. Келгенлей огъунакъ юй ишлеп ичине киреди, юйдегиленеди. Гемисокъурланы Маруа бла бирге тёрт жаш бла эки къызны асырап, жашауну тюз жолуна салгъандыла. Бюгюнлюкде аланы 10 туудукълары барды. Ёсюп келген жаш тёлюге къууана, тынчлыкъда, рахатлыкъда жашасынла дейбиз. Ма бусагъатда да къыйын заманды. Къазауат барад, бизде, бизни къралда болмагъанлыкъгъа, къраллада барад къазауат, Украинада, Донбассда, затда дегенча барады. Аллах ол къазауатны да къысха заманда тохтатырча этсин Аллах. Аллахны къолундан келмеген жокъду. Я Аллах, бизни адамларыбыз, миллет бары да къыйынлыкъланы кёрмей жашарча насыпны Аллах кеси берсин. Ёмюрлери узакъ болсун. Къууанчда жашарча насыпны Аллах кеси берсин. Ханафини жашау жолу къыйын болуп, кёп жарсыгъанды. Ол гитчеликден огъуна Азияда ишлеп, урунууда чыныкъгъанды. Бюгюн анга 90 жылгъа жууукъ болуп баргъанына да къарамай, бош туралмайды юйюнде. Жумушлагъа жарайды. Энди Аллах мындан ары да жашауу къайгъысыз болсун, туудукъларына къууана, кёп жылланы жашасын дейбиз. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Къарачай халкъны белгили адамы, урунууну, къазауатны да ветераны, озгъан жыллада Къарачай автоном областны исполкомуну председатели, биринчи болуп СССР-ни Баш Советине депутатха сайланнган жаш Чотчаваны Магометни эсгертмесин ачдыла. Андан бу репортажны беребиз. Къарачай шахарны арасы, Чотчаланы Шаухалны джашы Магомет джашагъан юйню къатында салыннган эсгертмеге кёп адам келгенди. Эсгертмени ачхан митингде республиканы шахарларыны, районларыны, эллерини белгили адамлары сёлешдиле. Аланы арасында Къарачай шахарны администрациясындан Темрезланы Амин, шахарда университетни профессору, тарих илмуланы доктору Къойчуланы Аскербий, Къабарты-Малкъар Республиканы радиосуну директору Ботталаны Мухтар, университетни ректору Ёзденланы Таусолтан, устаз Джанибекланы Абидат, тукъумну тамадасы Чотчаланы Абук, дагъыда башхала. Ала Чотча улуну юсюнден кёп хапар айтдыла. 29 джыл болгъан джашчыкъны, значит, сайлап, депутатский полномочиясы болуп, миллетге джарайды. Ма бусагъатчыкъда депутатский полномочиясы бла немеден, правительстводан къуралгъан, аны немеси, кючю бла болгъанды. Аллай затланы, кёп затланы эте баргъанды да, андан сора аскерге кетеди. Аскерде да тенги биргелей, ол уруш этгенден сора да, джаула бла кюрешгенден сора да, была, муну биргесине комиссар кавалерийской дивизии болады да, командир роты, ингуш джаш, неме, джаралы болады. Тяжёлый джаралы болады. И бу да кеси да алай болады. Санитарла болмайын, буланы экисин да неме этерге. Бу кеси бойнуна кётюрюп, ол раненый болгъанын, тенгин немеден, уруш атыла тургъан джерден чыгъарып, немеге, госпиталгъа тюшелле экиси да. Госпиталда да бу болушады, значит, бир кесек неме болгъандан сора, алайда муну списывать этейик дейле да, немеге, как инвалида. Унамайды кетерге. Айтады: «Мен энтда немеми алмайын, миллетими къыйынлыгъын, миллетими немесин алмайын къоярыкъ тюлме энтда», — дегенде, майна китабыбыз барды. Китапда окъусагъыз, анда джазылып турады бары да. Эсгертме салыннганы, иги адам болгъаны, ашхы адам болгъаны, миллетни джарлылыгъын этген себепли ма аны бла салыннганды да, Аллах разы болсун. Бери Малкъардан да джашла келгендиле. Аланы арасында Къабарты-Малкъар Республикада «Минги тау» журналны баш редактору Доттуланы Аскер, радиону директору Ботталаны Мухтар. Быллай адамланы юсю бла биз кесибизни дуниягъа алай кёргюзтебиз. Тенгизни толусулай ичмейле, аны джаланда тамчысы тамамды аны татыуун ангылатыргъа. Къарачайны татыуун ангылатхан аллай уллу адамладан бириди Чотчалу Магомет. Аны, ол халкъыны эсинде къаллыгъына ма былайда бу сын таш да шагъатлыкъ этеди. Бу, аны аллында Тюркде кёп болмагъанлай биз быллай эсгертме Къулийланы Къайсыннга салгъанбыз. Кечиёрен районунда, Анкараны тюз ортасында. Анда кёп адам да бар эди. Анда бек ариу, иги, тийишли сёзле айтылгъан элле. Сора ол кюннге деп джарашдыргъан Лермонтов комитетни ма бу Къулийланы Къайсынны аты бла майдал этилген эди да, губернаторгъа ол берилген эди. Былайда ма бу сын ташны, ма бу эсгертмени къурагъанладан бири Чотчаланы Абук Али Джамашевичге ма бу майдал тийишлиди деп, аны берирге сюебиз биринчиден. Бу майдалны «Солдаты Победы» деп, алайды. Былайда артында алай джазылгъанды. Сора хар окъ да биринчи урушда ананы джюрегине тиеди деп алай джазылады да. Аллах онг берсин, бусагъатда да алай тынч заманлада тюйюбюз. Губернатор да 3 кюн кечмей тургъан эди. Бир-бирине айланнган сагъатда. Сыйлы джамауат, къайсы миллетде да халкъны эсин айнытхан, аны жюгюн бойнуна ала билген адамла болгъандыла. Бизни къарындашыбыз Магомет аллайладан бири болгъанды. Жаннетли болсун, кеси жашагъан заманда, бир заманда артха туракъламагъанды. Айтыр сёзюн айтханды, къаты да сёлешгенди. Керек болгъан жерде жумушакъ да сёлешгенди. Алай аны жюрегин бийлеген жаланда бир сезим болгъанды. Халкъына игилик, ашхылыкъ келтирирге. Жаннетли болсун, сау болугъуз. Чотчаланы Магомет къарачай халкъны атындан биринчи болуп, 1937 жыл репрессияланы кёзюуюнде кърал къуллукъчуладан да, миллетден да уллу ышанмакълыкъ табып, СССР-ни Баш Советине депутатха айырылгъанды. Хурзукчу жаш элни жамагъатны къыйын жашауун билген, бютеу халкъыбызны атындан Москвада съездледе жарсыуланы юсюнден сёлешгенди. Анда миллет ючюн алыннган бегинмеге къошулгъанды. Уллу Ата журт къазауат башланнганында облисполкомда ишин къоюп, урушха кетип, анда жаралы болуп къайтханды. Миллетибиз кёчгюнчюлюкде болгъанлыкъгъа да, анга да къарамай, къазауатдан жаралы болуп къайтханланы жыйып, биргесине Азиягъа келип, анда ишлеп, ызына туугъан журтуна алай къайтханды. Чотчаланы Шаухалны жашы Магометни эсгертмесин бизни халкъыбызны белгили скульптору Журтубайланы Хасан этгенди. Мийик да мийик, хар ким сюйген адам, хар кимге сый берген кеси да, къралына, миллетине жанын берген адам. Аны къалай этерге керек эди? Кёп да кюрешдик. Но алай болса да, миллет жаратса, къайдам, иги этгенме деп айталлыкъма. Ма быллай адамланы юсюнде биз да сыйлы, онглу болургъа кюреширикбиз. Ма быллай жигитлерибизни эте, жаш адамлагъа, жаш тёлюге юлгю болуп жашарыкъ аллай эсгертмеле эталсакъ, мындан ары да. Халкъыбызны белгили уланы Чотчаланы Магометни этген игилигин, ашхылыгъын кёпле унутмай, бюгюн да эслеринде тутадыла. Чотча улуну иши, жашауу, ата журтун, миллетин сюйгени ёсюп келген жаш тёлюге юлгюдю. Жанкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, «Жангылыкъла», Къарачай шахар. Хурметли жамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Пять, шесть, семь. Во всех магазинах «Еврообувь» клиентские дни. Скидки 50% на всё. Только 7 дней. Успейте купить с выгодой в магазине «Еврообувь». Дорогой, ты в багажник, а я сумочки ещё посмотрю. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру 8 928 390 38 89. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Бу кюнледе бизни республикада Табигъатны сакълау министерствону башчылыгъы бла Зеленчук районну джеринде терекле орнатыу болду. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бурун заманладан бери да халкъ айтыу, «Чегет миллет байлыкъды» деген сёзле бюгюнлюкде да кеслерини кертилигин кёргюзте турадыла. Не ючюн десенг, чегет болмагъан джерде джашау болмайды десек, джангыллыкъ болмазбыз. Отун, суу табылмайды, джерчилик, малчылыкъ болмайды. Аны себепли бизни чегетлерибизни сакълау акциягъа къошулуп, кёп адамла, студентле, джаш тёлю таулада, тюзледе да терекле орнатадыла. Быллай акциягъа къошулуп, Шимал Кавказ академияны студентлери Зеленчук районда терекле орнатадыла. Бу ишге джууаплы Зеленчукда чегетчиликни кърал инспектору Доттайланы Хусейнни джашы Хаджи Осман хапар айтады. Хауады да, хауа берген чегетди. Аны бла артыкъсыз да ма бу терекле. Кеслери да бизни тёгерегибизде аз болгъанла да, аны бла кёбюрек была болсун деп, именно аны ючюн салып турабыз ма кюч бла клённу. Былайына обязательно буруу салынныкъды. Былайда лесничийле келип къарагъан этелле. Бир да сакъла бу чотха. Аны ючюн джукъ, мал кирип затдан къоркъуу джокъду. Былайда бар, былайда къаралып турады хаман былайда. Къолубузну тийдире турупбуз, къарай турупбуз, къарамасакъ, ёсер тюлдю джукъ да. Аны бла энди кёрюрбюз. Аллах айтса, оноп кетерле, была да ариу боллукъду. Бу джерледе къаты агъач иги ёсгени себепли, кюрюч бла джохар, эмен тереклени саладыла. 100-ден аслам джаш адам терекле орнатадыла. Къызыл Октябрдан, Къарданикден, Черкесск шахарны аграр институтундан, дагъыда башха джерледен келгендиле джаш адамла. Хауа болгъандан сора да чегетли кёп болса, адам, агъач боллукъ. Ол боллукъ. Керекли зат да чегет да. Джашаугъа да, элге да, къайдам, къралгъа да. Ма бусагъатда Аллах саулукъ берсин муну этгенлеге да, салгъанлагъа да. Республикада табигъатны сакълауну министерствосуну къуллукъчусу Боташланы Мадина айтханнга кёре, быйыл 14 000 терекни орнатыргъа кереклиди. Ол ишни биз джаздан башлап къачха дери бардыргъанлай турабыз, дейди. На этом же участке будет ещё высажено 2500 саженцев различных пород деревьев. Мероприятие также у нас приурочено к 100-летию Карачаево-Черкесской Республики. Дополнительная партия саженцев как раз была высажена именно в честь 100-летия. Бюгюнлюкде бизни республиканы чегет байлыгъы таркъайып баргъаны кимге да белгилиди. Таулада кесиллик агъач къалмай къурутулгъанды. Нарат, нызы, наз, дагъыда башха хауа берген тереклени саны бек аз болгъаны себепли, флора, фауна дегенча затларыбыз да аздан аз бола къуруй барадыла. Бу ишге барыбыз да бирден сагъыш этип, тамблагъы кюннге табигъатны сакълайыкъ деп, джаш адамлагъа юретирге керекди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Спорт джангылыкъла. Кёп болмай Нарсана шахарда джиппингден эришиуле болдула. Анда бизни республиканы командасы биринчи оруннга ие болгъанды. Халкечланы Зумрат анда хорламлы болгъанланы бирин студиябызгъа чакъыргъанды. Джиппинг спортдан эришиулеге бизни команда къошулуп, хорламлы болгъанлай турады. Спортну ол тюрлюсюнден эртдеден бери кюрешген, уллу сынамлары болгъан, джюреклеринде ёткюрлюклери болгъан джашла хорламлы болгъанлай турадыла. Ма бу джолда Нарсана шахарда бардырылгъан аллай эришиуледе бизни команда биринчи оруннга ие болгъанды. Нарсана шахарда джиппингден эришиулеге къошулгъансыз. Ала не зат эришиуле элле, сора къаллай джетишимле бла къайтдыгъыз сиз андан? Бу эришиу город Кисловодский шахарда болду. Бир парклары бар эди. Ол паркда хар джыл сайын болады. Учредительлери профсоюзы России и мэрия города Кисловодска. Основной этгенле ол экиси болады да, бек ариу джарашдырыла. Целый праздник болуп чыкъды. Бек кёп машина джыйылгъан эди. Почти 100 машина, экипаж келип, узакъдан да келген элле, Ростовский областьдан башлап, Дагестаннга дери и болгъан края, области, республикалада алай кёп джыйылып, праздникге джыйылгъанча алай джыйылгъан эдик барыбыз да. Ростовскийден келген элле, Краснодарский, Ставропольский, Дагестан, Чечня, Осетия, КБР и Карачаево-Черкесия бизникиле. Командный немени хорлап келдик. Хар джыл сайын да хорлайбыз. Энди анда-мында бир хорламай къоябыз. А так, в основном, неме айтханлай, хаманда да командныйни биз алып турабыз. Быйыл да первый местогъа чыкъдыкъ. Ол тёрт категориядан, значит, юч первый место болду. Бир второй место, бир третий место и бир пятый место. И ма аланы балларын барысын да бир-бирине къошсанг, в общем, ала барысы да бир сборный этселе, бизни сборныйыбызны хорламагъанла. Багъатырланы Роберт былтыр уллу джетишимлеге джетип, кубокга ие болгъаны себепли, бу джол эришиулени аллы бла байракъны анга кёлтюртюп, сёз да бердиле. Нарсана шахарда бардырылгъан бу эришиулеге бизни республикадан джиппинг спортну сюйген джашла къошулгъан эдиле. Аны тышында да башха джерледен бу эришиулеге 100-ге джууукъ спортчу келген эди. Специалистле барыбыз да, ол машиналарыбызны кесибиз этебиз да, кесибизни да былай совсем кючлю специалист болмасакъ да, былай ортанчыгъа уа тартабыз железно. Ну и характерибиз, къалай айтайым анга, ичибизден чыкъгъан зат, кишиден къоркъмайбыз биз вообще. Но ол былай джиппинг башха спортча болмай, былай, орусча айтсакъ, опасныйды. Къоркъмаймысыз? Къоркъмайбыз. Уже юйреннгенча да болгъанбыз. И былай всё равно баргъан джерингде сагъыш этип бараса. Совсем, неме айтханлай, обезбашенный болуп сюрмейбиз. Сагъыш этип, ол тели сюрген ол хорламайды. Ол бузулуп къалады, или бир джанына кетип, лентаны юзеди, или колышканы этип, и немеде финишха джеталмай къалады. Ма анда выступать этгенликде, ол тышында, урушда адамла барла да, ол бизни взносчукъларыбыз барысы да ары кетдиле. Вот, я думаю, ол да не то что былай къууанч неме этип тургъанча болмай, алагъа да с пользой. Нет, нет, ол 100 машинадан кимде 2,5 эди, кимде 3,5, аллай бир талай суммачыкъ джыйылгъанды да, вот аны да ары солдатларыбызгъа ашыргъандыла. Багъатырланы Роберт, Бостанланы Мухаммат, Бытталаны Расул, Чотчаланы эки къарнаш, Борлакъланы Ахмат, Боташланы Марат эмда Цеков Альберт алчы орунлагъа чыгъып, кеслерини ишлерин иги билгенлерин, джиппинг спортну залими болгъанларын танытдыла. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнле сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле. Республикада кюндюз орта тергеу бла 8-9 градус джылыу барды. Кечеде 1-2 градус болуп, сууукъгъа тартады. Тау районлада бюгюн кюн булутлуду. Ингири джангур къатыш къар джауарыкъды. Кюндюз 4-5 градус джылы болса да, кечесинде 1-3 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Черкес шахарда кюн булутлу боллукъду. Ингиринде аз джангурчукъ джауарыкъды. Кюндюз 8-9 градус джылыу болса да, кечеде 1-2 градусха дери тюшерикди. МЧС-ни къуллукъчулары тау районлагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».